Nadchodzi wojna. Piękna, niekończąca się wojna. Uczta dla wilków. Prawo zamienia ludzi w słabych tchórzy. Pokój to domena słabych. Dokąd się wybierasz? Więcej głów dla mego topora. Jeszcze liczysz na ratunek? Czuję twój strach. Wolność, anarchia, zwijcie to jak chcecie. Myślę, że demonowi, który w tobie drzemie, przyda się trochę świeżego powietrza. Watacha czeka u twych bram. Twoją tyranię zakończy śmierć. Twoja śmierć cieszy me oczy. Era bogów dobiegła końca. Musisz zginąć. Dam ci wolność, dam ci śmierć. Wysłali magiczny posąg. Demacja musi być naprawdę zdesperowana. Prawdziwi bohaterowie stąpają po kościach królów. Przeznaczeniem tej mocy jest zniszczenie bogów, ludzi i całego świata. Kolejny symbol bezsilnego tronu. Pora to zakończyć. Najpierw zabiję ciebie, a potem tych, których zwiesz panami. Tacy krusi, tacy nędzni. Rozkoszuj się płomieniami wojny. Chaos zapanuje nad światem. Czas wyprowadzić te owieczki na pastwisko. Odrzuć swe przysięgi. Król tyran pragnie śmierci. Nie każmy mu czekać. Tylko wilki przetrwają tę walkę. Odrzucam iluzję kontroli. Wilki przyjdą po nas wszystkich, Garenie. Słyszysz je? Wojna oddziela ludzi od królów i drapieżników od zwierzyny. Walczcie ile sił! Nie poddajcie się słabości! Stoisz po złej stronie! Wszyscy jesteśmy wilkami. Niech żyje król! Staw mi czoła, królu tyranie! Wystarczająco długo tolerowałem bogów i królów. Czuję na tobie strach. Przede mną się nie ukryjesz. Dałem ci szansę, by odejść. Moja watacha żąda królewskiej krwi. Krew za krew. Nie będę tolerować słabości. Wymordować lwy w ich własnej jaskini. Teraz jesteś zwierzyną. Mam apetyt na wojnę. Bezpieczeństwo jest iluzją. Zresztą zróbcie co chcecie, ale Garen jest mój. To jest rebelia. Spróbuj uciec. Twoja decyzja. Wybacz, że się nie odzywałem. Byłem zajęty obalaniem despotów o boskich mocach. Sprawy dorosłych. Moje wycie zwiastuje wojnę i śmierć. Wojna to ja. Nie poddawać się. Razem obalimy gigantów. Nie odwracaj się plecami do wilka. Władzę królów i wymorduję bogów. Chaos pogrąży ziemię. Despoci upadną. To tylko kwilące kocie. Czyż nie żałujesz swojego sprzeciwu? Wyzwolenie. Bogowie, królowie, wszystko mi jedno. Dziś to zakończymy. Wykorzystaj ich słabość. Zagłada. Nasi wrogowie osłabli. Wykończyć ich prędko. To żeś cię wyzwoli. Nad starym światem zapada noc. Nie doczekasz świtu w nowym.
Zabijam 3 typy stworzeń. Bogów, królów i idiotów. Właśnie zaczynasz brzmieć jak idiota. Wygrałem. To koniec. Wytnę sobie ścieżkę do tronu. Co dobrego przyjdzie z wojny? Wiele rzeczy. Świat bez słabych, niezmierzone okrucieństwo. Jeszcze może by ty... Już masz 3 powody. Demacja zginie razem z tobą. Godny przeciwnik jest jak skała, na której ostrzymy pazury. Twa krew za twego króla. Posiłek dla wilków. Silni posilą się słabymi. Obawiasz się, że nic nie powstrzyma tej wojny. Masz rację, Garenie. Deptać im po piętach. Nie zaczynaj wydawać boskich dekretów, to nie będziemy mieli problemu. Idealny dla króla. Wyzywam cię, mój przodku. Wiesz, jak nazywa się Boga, który morduje innych bogów? Mówi się na niego Darius, a potem się ginie z jego ręki. Moja watacha wydrze anioły prosto z niebios. Zmiażdżyć tę żałosną imitację obrońcy korony. Ha! Frazesy warte tchórza. Nieważne, jak zaciekle będą walczyć, tej wojny nie powstrzymają. Jeśli sami nie zrzekną się władzy, ja im ją wydrę. Musisz chronić kark. Znam twój zapach. Żadna budowla mnie nie zatrzyma. Hyja! W nadchodzącej wojnie masz rolę do odegrania. Ale teraz nie wchodź mi w drogę. Możesz mnie zabić, ale nie możesz mnie zatrzymać. Tchórz! Pochłonął cię chaos. Lew, tyran, trup. Żałosne. I cóż ci dała twoja lojalność? Demacja zatonie w morzu krwi. Pragniesz śmierci? Uszanuję twoje życzenie. Najpierw ty, potem ci, którzy trzymają twoją smycz. Nikt nie uniknie rzezi, bracie. Nawet ty. Srogo, z pełnym okrucieństwem. Moja potęga zwycięży. Krwawa rewolucja. Ta wojna to dopiero początek. Siać spustoszenie! Nie sprzeciwiaj mi się. Twój lud nie będzie za tobą tęsknił, Garenie. Świat musi umrzeć w bólu i powstać na nowo. Co pocznę z tymi wszystkimi głowami? Ci żałośni tyrani cuchną słabością. Mnie jest ona obca. Przyszedłem na świat, by położyć kres tyranom i obrócić ich królestwa w popiół. Cykl zostanie przerwany. Zawiodłeś mnie, Garenie. Mogłeś osiągnąć tak wiele. To już się zaczęło. Masz coś czerwonego na twarzy. Nie przysłuchuję się beczeniu owiec. I gdzie podzieli się twoi bogowie? Jak owca na rzeź. Obróćcie miasto w popiół i pożryjcie wrogów. Na naszych kościach powstanie nowy świat. Wolny by walczyć, wolny by zabijać. Żyć albo umrzeć, rządzić albo służyć. Imperialna gnida! Zginiesz tutaj. Pierzchaj, pachołku! Hej, wilku, opowiedz mi coś. A to ci historia. Gdy przełamie stary porządek, nic nie zatrzyma naszego tygla gniewu. Zrobiłeś się miękki. Teraz będą wiedzieli, że nadchodzimy. Stara gwardia zostanie oczyszczona. Wilki wiedzą, jak pachnie strach. Czuć go od wszystkich władców.
Ach! Teraz kolejny. Czuję krew. Zabij króla, a zmienisz świat. Zabij boskiego króla, a zmienisz wszystko. Co gorsze, kolejne 1000 lat zastoju, czy jeden martwy boski król. Tron z trupów! Niechaj silni pochłoną słabych. Bądź świadkiem końca Imperium. Musimy oswobodzić się z kajdan pokoju. Zostały tylko strzępy. Nie uciekniesz. Staw mi czoła. Nie podporządkuję się woli tyranów. Wojna w końcu was znalazła. Nie możemy przegrać. Wilki muszą się posilić. Nie licz na pokój. Nie chcę zdobyć tronu. Chcę zatopić w nim swój topór. Tron nie powstrzyma wiecznego konfliktu. Chcecie ulec potędze królów? Nie? To walczcie! Nie ma ucieczki. Kolejna ofiara pcha się na ścięcie. Ocalę świat przed jego słabością. Gdy podniosę twoją czaszkę, będzie szeptać o twej porażce. Demacja jest zarazą, a ja jestem remedium. Walczą dzielnie, ale na cóż ten wysiłek? Zwóżcie wszystkie mury, już się nie ukryją. Głód wilków jest nienasycony, a władcy słabi i rozleniwieni. Strącić króla z tronu! Zmiażdżyć mu kości. Król musi zginąć. Skrócę cię o głowę. Choćby mnie zabrakło, Watacha zawsze będzie w pobliżu. Silni powstaną. Lepiej, żeby zostali jacyś królowie do zabicia, kiedy wrócę. Zawsze znajdą się jacyś władcy do obalenia. I trony do zniszczenia. Wróg ma przewagę, ale nie traćcie ducha. Wykorzystajcie każdą słabość. Zostawię po sobie twoje truchło. Anarchia. Każdego króla czeka śmierć. Niektórych wczesna. Jeśli będę musiał, pokonam samą śmierć. Spoczywaj, tak jak pozostałe miernoty. Moja Watacha wydrze anioły prosto z niebios. Stałeś się słaby, Garenie. Gdzie podział się twój dawny głód? Ja również czuję głód, istoto. A kiedy jestem głodny, zabijam. Odrzuć słabość i wymierz bogom zasłużoną karę. Nie jestem wybawcą. Jestem katem. Bez ścięcia paru głów nie da się zrobić rewolucji. Dwa wilki walczą w tobie. Nakarm je. Ta ziemia będzie ci grobem. Co to miało być? Era wojny jest blisko. Musimy jej tylko pomóc. Teraz nic cię przede mną nie uchroni. Nadchodzi wojna. Piękna, niekończąca się wojna. Biegnij, tchórzu. Nawet śmierć mnie nie powstrzyma. Krwawisz. Ilekroć wrócisz, znów spotka cię śmierć. Chciałeś położyć kres tyranii bogów, ale oni już nie żyją. Zostałem tylko ja. Ha! Na wiele ci się to nie zdało. Dokąd chcesz uciekać? Ten bunt jeszcze nie dobiegł końca. Zawładnij bestią, która w tobie drzemie. Stań się nią. Wzbudzimy lęk w naszych wrogach. Walcz i giń. Jestem falą, pod którą runą królestwa. Zniszczyć wszystko. Król zginie z mojej ręki. Każdy ma wybór. Twoim było umrzeć. Nie mam uprzedzeń.
Kilku moich dobrych kumpli jest demonami. Coś mnie połaskotało. Zdradza cię twoja tchórzliwość. Kolejna służka tronu i gołąb. Więcej padliny dla wilków.